Тапталлаах оскола бытыгар сүүс 15 сыллаах юбилейгүнэн биэһэн олтус уппус ататтан ити истиң аарда битин итабыт. Бастатын туран мақтанықпыт да инники олықпытуар кескири түстәвит өреппит учуталлар бытыгар. Чоолаан үөрэ каталаһарга маңнанга хардылары оҥорорго көмөлөспүт, аагарга суруярга үөреппит, маңнанга учуталлар бытыгар Феврония Горона Баевага, Людмила Ивановна Халгаевага, Варвара Ивановна Герасимовага. Иелии истиң сыһыннаах аҕалыы амарах дуухалаах класспы салаяччыларыгар Сергей Евгеньевич Побякинга, Галина Ивановна Прохоровага, Валентина Николаевна Петровага ити истиң макталбытын тердебит. Осколабыт биэхэ элбэх билини, кэрэҕэ сырдыкка талаһыыны, олуққа жулурдаах болуну он эрэллээх доҕоттур билэхтэбитэ. Ас биирдиибит тус олохпутугар оскуолабыт, кустук ыҥнаахаҕа сааспыт умнуллубат өйдөбүлэ, олоққа бастыкы тиһүүлээх тахсыылаах хардыыларбыт туоһута буолар. Күндө учуталларбыт, үтүбүктээх үлэҕит үтүө түмүктээх буоллун, үрдүк үктэллэри, анкыстаах олоҕу, кескиллээх суолу баҕарабыт. Үрдүк таһымнаах тириң билилээх учуталларга үөреммеппититтэн куруутун үтүө маана тылынан ахтабыт, кең туттаа саныыбыт. Тапталлаах осколабыт, куруутун үүнэ, сайда, чачыри, инникитин да элбэх улуу үөрэхтээх дьону, кең туттар үөрэнээччилери таһаара тураргар, сылахсын осколабыт историятыгар бэлиэ түгэннэр, уонна үрдүк ситиһилэр баар буолуннар.